Seðlabankan situr enn í óþökk þjóðarinnar og alvarleg stjórnarkreppa ríkir í landinu sem endurspeglar valdagræðgi og fyrringu á alþingi. Þjóðin gerir kröfu kosningar svo fljótt sem unnt er. Baráttan heldur áfram. Áföngum hefur verið náð og mikið eftir. Markmið okkar að ná fram róttækum breytingum á íslensku stjórnkerfi. Það tækifæri að skapast núna. Tækifæri sem við verðum að nýta. Valdhafar róttækar breytingar á meingölluðu valdakerfi okkar. Landsmenn hafa mitt alla trú á gömlu valdaklíkuna á alþingi.